Tide na di 8th de ɔf Me 2023. Wi de gɛt klosa to di jɛnɛral ilɛkshɔns on the 24th of June 2023. Wetin na di tɔk ɔf soshal midia rayt naw? Na fɔ se di Commonwealth Secretary General dɔn mit wit Prɛsidɛnt Bio ɛn i dɔn mit wit Dr. Samura Kamara. Sierra Leoneans are not discussing wetin na di ajɛnda ɔf dis mitin. Bɔt wi gɛt Salon pipul dɛn we de diskɔs udat go mit udat ɛn udat dɛn kam mit. Di mitin, di em na fɔ promot a free, fair, credible elections. So di Commonwealth Secretary General mit wit Prɛsidɛnt Bio, dɛn i mit wit Dr. Samura Kamara. Wetin na di kɔnvaseshɔn we a de si naw? Na fɔ se, o, di Commonwealth Secretary General, na in go mit wit Prɛsidɛnt Bio na Prɛsidɛnt Bio in otɛl. Dɛn Dr. Samura, na in go mit di Commonwealth Secretary General na Marlborough. Na de i go mit am. Na di Commonwealth Secretary General dɛn ɛdkwata, dɛn ɔfis, na de i go mit wit am. Seriously. No, seriously though, Salon pipul. So is it about, o, Prɛsidɛnt Bio gɛt status, na mek nɔto Prɛsidɛnt Bio go mit am, na in go mit Prɛsidɛnt Bio, whilst Dr. Samura Kamara, na in Salon. Papa Gɔd. Na di kɔnvaseshɔn dis we wi de gɛt rayt naw. Rather than, dis na wetin dɛn se, dis na wetin dɛn tu pipul ya plɛj to di Commonwealth. Dɛn de fred Commonwealth sɛf fɔs. African leaders, dɛn de fred Commonwealth. Oke, lɛ wi jɔs tek wi yon kɔntɛks. Wi gɛt ECOMOG, wi gɛt African Union, wi gɛt Commonwealth. If yu miks IMF ɛn World Bank, dɛn fayv ya we a kɔl so: Commonwealth, African Union, ECOMOG, World Bank, IMF. Uswan? Oke, if a pul ECOMOG, lɛ a pul ECOMOG de bikɔs ECOMOG na di Economic West African, oke, whatever. AU, dat na African Union, yɛ? Commonwealth, dat na fɔ we de na di Commonwealth kɔntri dɛn we na ɔnda di British kɔlɔni, yɛ? Dɛn wi gɛt IMF, wi gɛt World Bank. Us pan dɛn fo ya we a kɔl so, uswan we African lida dɛn, dɛn de fred ɛn rɛspɛkt? African lida, pan dɛn fo ya we a kɔl so, uswan we dɛn de fred ɛn rɛspɛkt? A wan si na di kɔmɛnt sɛkshɔn. Oke. So wi nɔ no di wan we dɛn de fred ɛn rɛspɛkt, ɛ? Penina se dɛn nɔ de fred nɔn. Ha! Yu yɛri di wan dɛn we a kɔl? Erotic Kaba se dɛn nɔ de fred nɔn. Like, seriously? IMF, World Bank. Sɔm pipul nɔ de ɔndastand wetin de go ɔn. Aye! IMF, World Bank, African Union ɛn Commonwealth. Na IMF ɛn World Bank. Na in African lida de fred. Di economic hardship na Africa na IMF conditionalities. Yu want mɔni, wi de gi yu. If yu want mɔni, wi de gi yu. Bɔt my dear, wetin de biɛn de, yu gɛt fɔ adhere. Bikɔs dɛn se usay di mɔni de kɔmɔt, na de yu at de. No mata uskayn bad kɔndishɔn dɛn gi dɛn, as lɔng as dɛn de gi dɛn da mɔni de, African leaders dɛn de kɔlɛkt. So fɔ di wan dɛn we de se, "Oh, none of the above, none of the above." Da Financial Act we dɛn pas na palimɛnt so, na IMF conditionality fɔ da taks. Fɔ di taks, na IMF dɛn kɔndishɔn. If ɔl dɛn mɔni wi de gi una so, dis na wetin una gɛt fɔ du. Biznɛs pipul dɛn, 3 months, they don't care about the citizens. Ɔl dis we IMF kin de du, World Bank, na lay. Dɛn nɔ kia bɔt di sitizin dɛn. As lɔng as di mɔni we dɛn gi African gɔvmɛnt dɛn, as lɔng as di mɔni we dɛn gi dɛn, dɛn ebul gɛt dɛn mɔni bak. Na dɛn dɛn de fred, na dɛn dɛn de rɛspɛkt. Bikɔs udat gɛt, African man na lɛk sɔm po man we nɔ gɛt integrity. African leaders na lɛk sɔm po man we nɔ gɛt integrity. As lɔng as i de rɔb skin wit di mɔniman, ivin if di mɔniman nɔ gɛt ɛni valyu we i de ad to am, i gɛt bragging rights to in kɔmpin dɛn. We've seen that unfold in the history of Sierra Leone. Wi dɔn si aw i unfold. Yu se aw? Bɔt yusɛf. The past administration, subsidy fɔ fuel, nɔ subsidy fɔ fuel. IMF se, "Oke, una nɔ wan fred wi, bɔt una wet. Wi de lɔk gem pan una." Na in dɛn lɔk gem, bam, bam. Na in dɛn lɔk gem, bam, bam, pan gas o, subsidy fuel. Na in di Bio administration kam insay. Dɛn wan rɔb skin wit IMF. Dɛn wan fɔ sho lɛkɛ fɔ se dɛn IMF na gud bɔdi dɛn. Wetin kam apin? Usay tide fuel de, yu sabi nɔmɔ naw. Yu sabi usay fuel de. A lɛk we dɛn kin kam, dɛn dɛn kam tɛl wi se, "These are the conditions of the IMF loan." Dɛn ɛva kam ɛksplen to wi se na di kɔndishɔn dis so we IMF gi fɔ mek wi tek dis mɔni? Nɔ. If IMF gi grant we na fri mɔni, dɛn dɛn gi lon we wi gɛt fɔ pe bak. Dis gɔvmɛnt o, pas gɔvmɛnt o, di wan we dɛn de trɔmpet na di grant. Bɔt da lon, if IMF gi 1,000 leones grant, ya, we na fri mɔni, dɛn dɛn gi 1,000 leones lon, we na mɔni wi fɔ pe bak. Jɔs no se da grant we wi de ala fɔ se dɛn gi wi fɔ natin, we dɛn dɔn tek ɔl dɛn kɛtɛkɛmu dɛn, ya, pan di lon. Da fri mɔni we wi de ala se na fri mɔni, grant, i de kɔmɔt de. I de kɔmɔt pan di lon mɔni. Bikɔs wi de fɔs, wi nɔ de ebul savis wi lon, na di intrɛst we de pantap. Na in wi kin jɔs de cater fɔ. Di intrɛst we de pantap, na wi de drɛg fut pan. Wi de drɛg fut. Dɛn nɔ kin wɔri o. Di intrɛst, oke, una de pe di intrɛst. Ɛhɛn, una de pe nɔmɔ. Intrɛst, una lɛf di lon ɔnda de. So bay di tɛm, na in mek kwik, not too long ago, dis administreshɔn, wi gɛt civil society dɛn we kɔmɔt se, o, fɔ mek IMF waive some of the debts dɛn. World Bank, mek dɛn waive some of the debts dɛn bikɔs ɔf COVID. Bikɔs wi prɛsidɛnt dɛn, wi gɔvmɛnt dɛn, dɛn nɔ kia o. As lɔng as dɛn kɔlɛkt fɔ ebul sɔsten, wɛl, dayrɛkt o, indayrɛkt o, di bɔjɛt. So, a aks di kwɛstyɔn jisnaw bikɔs ɔf di kɔnvaseshɔn we wi de gɛt about meeting with the Commonwealth Secretary General. We are not discussing the context of the meeting. Rather, wi de na soshal midia, jɔs de ala, Prɛsidɛnt Bio, na di uman na in go mit am na Prɛsidɛnt Bio in otɛl. Na tru. Na so i bi. Na in go mit am de. So, he is the president of Sierra Leone. Dɛn ɔl tu dɔn mit fɔs. Dɛn ɔl tu dɔn mit fɔs na di Marlborough House. Dɛn dɔn mit de fɔs. Bɔt da tɛm de, King Charles bin de amɔng dɛn. I go mit wit di Commonwealth kɔntri dɛn ɛn wɔl lida dɛn. Dɛn bin de de ɛn, yu no. So a biliv se na in dat i tɛl am se, wɛl, usay yu lɔj? Se na so, se, a de kam de tumara. So di nɛks de, i go mit am. Dɛn afta dat, wɛl, Samura Kamara bak go mit di Commonwealth Secretary General. Bɔt wet o. Na dɛn tu ya nɔmɔ. Na dɛn tu ya nɔmɔ gɛt fɔ tek pat na di ilɛkshɔn. We na dɛn ɔl tu, na dɛn nɔmɔ i mit wit. If yu gɛt dɛn smɔl pati dɛn na presidential candidate, how you gonna feel? We na dɛn tu ya nɔmɔ na dɛn dɔn mit wit. Oke, fɔs. Mek a put fɔs de. Mebi sɔntɛm dɛn gɛt fɔ invayt ɔl di ɔda pati dɛn fɔ go. Wɛl, dɛn nɔ go invayt NGC ɛn is it PMDC? Bikɔs dɛn pati dɛn de, na PMDC. Usay da pati de sɛf we nɔ gɛt, a tink na PMDC, yɛ. Dɛn nɔ gɛt pɔsin we gɛt fɔ stand fɔ di presidential candidate so. Yɛs. Yeah, I think so. Yɛ, na PMDC. PMDC ɛn NGC. Dɛn nɔ gɛt pɔsin we gɛt fɔ stand. Ɔrayt. Bɔt we di ɔda wan dɛn? Dɛn nɔ gɛt fɔ tek pat. African leaders fɔ lɛnt mɔni frɔm IMF, ilɛk we yu go tek pede lon. Dɛn de tek di mɔni, ivin if di intrɛst ay. Bikɔs wetin du? Dɛn dɛspret. Na George Kamara de se dat. So we di ɔda wan dɛn? Idrissa se, i se dɛn tu dɛn de, na dɛn gɛt gbos gbas na di kɔntri. Oke. Bikɔs if mi na prɛsidɛnshal kandidet, dɛn a si dɛn tu ya de flɔnk da tin de so, dɛn go mit di Commonwealth Secretary General fɔ diskɔs di ilɛkshɔn. A go aks misɛf, so am I not part? Mi nɔto pat? Beresford Williams na Rinip. Memzo, na Rinip, na in gɛt Rinip. In tɔk sɔm kayn big big tɔk. Wet. Yu no, wɛnɛva dɛn go du nɔmineshɔn na ECSL, we dɛn yɛri di prɛsidɛnshal kandidet dɛn de tɔk, a kin lɛf mɔt. Bikɔs a de wɔnda, lɛk se, oke. Nɔ, tru tru fɔs. Tru tru. Yu we de tɔk so, yu di prɛsidɛnshal kandidet. Yu no se tru tru, yu nɔ de klos sɛf to State House. Is it boldness? Ɔ na maynd? Na wetin? A rili wan no di kɔrej we de mek dɛn go ɛn bigin brag se wi go win di ilɛkshɔn. Lɛk, I want to know, usay? Usay? A wan no. Na boldness? Ɔ, man, anything can happen, you know? Anything can, brɔda, ɛnitin nɔ de apin de sɛf. I nɔ apin. Dɛn se, o, na fɔ di democratic space. Ɛni pati we nɔ pul mɔ dan 5% nɔ go gɛt a seat at the table with IMF leaders. Oke. Sheku Kamal se Triple A, you know, dream can be real. Election is about numbers. Election is about numbers. Momo Kagbo se na fɔ mek dɛn kɔl dɛn fɔ alayans. A mɛmba Kamal se na drim dɛn de drim. Seriously though, is it, yɛs, di democratic space mek am fɔ pipul fɔ kɔntɛst. Yu gɛt fɔ tɛst yu pawas. A lɛk wan, udat da wan de we tɔk se, we dɛn aks am se i de win dis ilɛkshɔn, ɛn i se, wɛl, a de go agens di tu jayant dɛn. A jɔs de go nɔmɔ. I was like, yu kɔrɛkt. Tru tru. A jɔs de go nɔmɔ. Yu jɔs de go nɔmɔ, rayt? Ay. Rayt. The Commonwealth meets with the APC and the SLPP. Yesterday, Dr. Samura Kamara bin gɛt a town hall mitin na di UK. Fɔ se I was disappointed? Come on. That's an understatement. Yɛs. A nɔ no aw fɔ put am. Yu we wach. Ivin if yu na mɛmba ɔf APC, sympathizers, ɔ wetin? Trɔst mi, aw yu si da town hall mitin de, Di wan na di US, wɛl, di kɔvrej nɔ bin dat klia ɛn gud, bɔt we bɛtɛ dan di wan na di UK. Wetin apin? Di pipul dɛn we kam di town hall mitin. Bɔy, o bɔy. Wetin na nɔys? Wetin na nɔys? Luk am, pak. If yu se yu kam town hall mitin fɔ kam yɛri wetin di prɛsidɛnshal kandidet fɔ se, ɛn dis na diaspora o. Lɛ wi, di diaspora, lɛ wi tɛl wisɛf tru fɔs, man. What is wrong with us in the diaspora? Ɛn? Yu se yu kam town hall mitin fɔ kam lisin wetin di prɛsidɛnshal kandidet gɛt fɔ se. Ɛn? But you could not just shut up. Ɛn? You just can't. Fɔ zip ɔp. Ɛvribɔdi bin de na in yon tatu ɛn awa, na in yon kɔna. Ɛvribɔdi kekle, kekle, kakla, kakla, kuklu, kuklu. Ebo! Come on. Na wetin, ma? Diaspora dɛn. Ay! Una nɔ kɔrɛkt o. Una nɔ kɔrɛkt tide. Una nɔ kɔrɛkt tumara. Da biheviɔ de una put. Wi UK pipul dɛn. Wi UK pipul dɛn. Bikɔs fɔs tin dɛn de se, ɛn? Wɛl, yu dɔn si. John Sise se, i se, "Triple A, yu ɔlwez de kray di London pipul dɛn dɔŋ. Like, seriously." E, Papa Gɔd. Ɛn? Dis na wi prɔblɛm. Ɛn? Na wi prɔblɛm dis. Just because you are part of it, yu nɔ ebul fɔ se, "Nɔ, na tru beng dis, i nɔ bin kɔrɛkt yɛstade." Ɛn? Just because you are part of it, naw yu de se, "O, yu lɛk fɔ kray London pipul dɛn dɔŋ." Oke, mek a bɔs yu bɔbul fɔs. Yu si dis Triple we sidɔm ya? Ɛn? Bɔt una tɛl am ba fɔ mi. Di wan dɛn we no mi. Yɛ? Na in mek mi, a nɔ go bi pɔlitishan. A nɔ go bi natin. Bikɔs a de tɛst di waters ɔlsay. Yɛ? Lɛ wi lɛf am so nɔmɔ. Abeg. Bɔt if wi nɔ ebul tɛl wisɛf tru, ɛn? If wi nɔ ebul tɛl wisɛf tru, aw? Aw wi want fɔ fiks sistɛm? Aw wi want fɔ fiks sistɛm? Ɛn? But seriously though, di UK pipul dɛn, a no se, John Sise se, bɔt di UK pipul dɛn. Naw, na hostess, oke. Ɔrayt. Wɛl, dɔn fɔgɛt bɔt di pipul dɛn. Lɛ a lɛf di attendees dɛn naw. Lɛ wi kam to di chairman of the program. Yɛ? Lɛ wi kam to di chairman of the program yesterday. A nɔ de kɔl nem. The chair of the program introduced the person we de kam introdyus Dr. Samura Kamara. Go wach di vidio bak. Yu go no usay di palava kɔmɔt. Di pɔsin introdyus Dr. Samura Kamara. The chairman was expecting to receive the mic back from am. Bɔt da pɔsin de dɔn introdyus Dr. Samura Kamara dɔn. He handed over the mic, i nɔ gi am. Oke? Afta Dr. Samura Kamara dɔn tɔk dɔn, dɛn se question and answer time. Di pɔsin we introdyus Dr. Samura Kamara kam fɔ kam tek di mayk fɔ mek insɛf kɔntrol di question and answer time. Di chiaman ɔf di program vɛks. I se nɔto tu chiaman dɛn gɛt. Na wan. Ɛn na in. Ɛn na in. Na in fɔ du da question and answer time. Na so palava bigin bak o. Na wan gret chiaman wi gɛt. Na wan wi gɛt na ya. Is that right? Bikɔs di kayn bievia we una dɔn bigin biev so. Hey! If Dr. Samura win naw, wetin una go du? If una gɛt di pawa naw, wetin wi go ɛkspɛkt ɔf una? Na in tɛm una go sidɔm kwayɛt? My UK pipul. Come on. There. Wi no se di British, wi no una. Wi no aw una kin biev. Da wan we wi si yɛstade nɔto bin una. Fɔ lɛ una nɔ lisin se Dr. Samura de tɔk se, if una kam, una nɔ lisin. We i go naw, wetin i go go tɔk se? Wetin i go go tɔk se? I se, a, dɛn bin de tɔk nɔmɔ. People could just not stay quiet and listen. To the point di program de ɔn. Program de ɔn o. Yɛs, a no se dɛn want fɔ rez mɔni. Pipul dɛn de kam ɔp di stej fɔ kam snap. Dɛn de kam ɔp di stej fɔ kam snap. Pas di chiaman dɛn de se, "Nɔ, yu du so, yu du so, una kam dɔŋ. Una, e bɔ." The speech, the talk sound good. Sawnd gud. Bɔt wetin mi fil se kɔz ɔl da wan de, a fil se di ples bin tu smɔl fɔ di krawd. Di ples bin tu smɔl fɔ di krawd. So, like, everybody was in everybody's face. Na so mi fil. A fil to se if da ples de bin opin ɛn wayd opin, dɛn ebul kɔntrol di krawd bɛtɛ wan. Lɛk, come on, yu de na yu sidɔm ples, nɔbɔdi nɔ de tinap na di domɔt. Di ples bin tu smɔl fɔ di krawd. So, like, because everybody was in everybody's space, so it was just like that. So there, APC, a nɔ no if una bin go fɛn smɔl ples fɔ lɛ di krawd go luk lɛk ril krawd, congested. Then nɛks tin, una fɛn a bigger space. Ivin do if na bin bigger spes, dɔn di krawd nɔ luk sho lɛk krawd. Sɔm man fɔ fil ɔdawayz bikɔs di ɔda say fɔ de yuz am se, "Hey, look at that. Yu nɔ si am? Dɛn nɔ ful ɔp di ples sɛf." So a nɔ no if na di rizin dan de o. Bɔt yu si wetin dan de kawnt? Bɔt wit ivin da smɔl spes de, dat in sɛf nɔto bin laysens fɔ mek wi biev lɛk di we wi biev. Nɔto bin laysens dan de. So please, nɛks tɛm, lɛ wi si una akt presidential. Na Donald Trump in wɔd. Yɛs. Lɛ wi si una akt presidential. Bikɔs ivin wɛn fɔ aks kwɛstyɔn, at some point I was like, yu no wetin, if mi na mi di chiaman, wi de du a one-on-one session. Yɛs, na mi. A se wi jɔs de du a one-on-one session. Yu wan aks di kwɛstyɔn, tinap ya, jɔs aks Dr. Samuel Ayanda. I tɔk to yu dayrɛktli. Una wan mek nɔys, una kɛri ɔn wit una nɔys. Come on. A no se we are better people than that. We are Sierra Leoneans, no so? Da biheviɔ yɛstade, yɛ. Sɔm man pas de gɛt bay na stej. Nɔ, yu du so, kam dɔŋ. Wi nɔ tek pikchɔ egen. Kɔmɔt na ya. Kɔmɔt na ya. E bo. If yu wan vɛks pan mi bikɔs a tɔk dis, i lɛf to yu. Lamin Denke se, i se Triple A, APC nɔ shɔt ɔf krawd o. I se na di ɔl dɛn na UK, na in smɔl kɔmpia to di ɔl dɛn na di US. Oke. Idris Ture, lɛ wi tɔn am dɔŋ naw, ya? Yɛ, lɛ wi tɔn am dɔŋ. Abeg. Nɔ, nɔ vɛks na ya, ya? Olamide se, i se rɛnt nɔ chip na London space-wise. Ɛnti yu no se naw tin tranga ɛn APC de ɔnda austerity. Nɔ, APC dɔn kɔmɔt ɔnda austerity. Mohammed Conteh se, i se Triple A, rimɛmba, na UK dan de o. Fɔ UK, dat na vɛri big spes. Una nɔ mek John Sise kam bak na ya fɔ mi o. Bikɔs John Sise se mi ɔlwez mi a de luk dɔŋ ɔn UK. John Sise nɔ no se mi a gɛt UK pepa. Yɛs. John Sise nɔ no. I se mi, a de ɔlwez luk dɔŋ ɔn UK. A dɔn liv na both worlds. A dɔn liv na di UK. A dɔn liv na di US. Bɔt wi de tɛl wisɛf tru na ya. Lɛ wi nɔ tek am lɛk se na fɔ ridicule or anything like that, you know? Whatever wi de tɔk na ya, na fɔ lɛ wi jɔs tro layt. At least wan de, wan de dɛn go se, "O, Sierra Network dɛn bin de tɔk am." Na dan de a jɔs wan lɛ wi no. Yɛ? Bikɔs nɔto fɔ se, who, no. Las wɛl. If yu si sɔmbɔdi de kɔmɛnt we i vɛks yu, duya abeg, jɔs rol yu yay, kɔmɔt de. As lɔng as pɔsin nɔ kɔs pɔsin na ya. Jɔs kɔmɔt lɛf. Lɛf o. Jɔs kɔmɔt lɛf, abeg. Nɔ, na we man dɛn kin tɔk lɛk bɔt se, e, dɛn yu nɔ no Triple A. A gɛt Salon Yol bak o. Yɛ? Na mi dɛn kɔl mi Triple A. Ɔltin na tri tri. Yu nɔ no. But seriously though, lɛ wi kam naw to the context of President Bio meeting the Commonwealth Secretary General. The Commonwealth Secretary General. Wetin na di rizin fɔ dat? Gomez, lɛf dɛn, dɛn nɔ no sɛf. Sabi, bɔt yu nɔ no. I don't know why people think. Yeah? Oh, just chill. Bɔt pan ɔl, a lɛk Salon pas ɔl. FBM se da venue de we dɛn hire, i kɔst mɔ dan 3,000 pawnds. Waw. Oke. Lɛ wi kam, bikɔs na Prɛsidɛnt Bio fɔs na in mit wit di Commonwealth Secretary General. Dɛn, fɔ wan rizin, a nɔ no wetin mek, State House nɔ put am, bɔt Prɛsidɛnt Bio, in put am na in Twitter. I put am de. Amami Kanu, balans mi. Yɛ? Balans mi o. Oke. Dis na wetin Prɛsidɛnt Bio se. Yɛ? Elias, miss you too. Bɔt lɛ wi lisin o, aw Prɛsidɛnt Bio in kam wit dis to di wɔl. Yɛ? Dat na bin on the 6th. Na in Prɛsidɛnt Bio twit dis. I se da de de, i mit wit in dear sister. Oke. And friend. In dear sister and padi. Commonwealth Secretary General. I de di UK. Na wi prɛsidɛnt in sista frɔm anɔda mɔda ɛn in padi. Oke. Sista ɛn padi. Anyway, di Commonwealth Secretary General, i mit wit am. More importantly, we discuss Sierra Leone's forthcoming elections and President Bio in government in commitment fɔ promote free, fair and credible elections. Yu yɛri? I mit wit in dear sista ɛn in padi. Dɛn insay di diskɔshɔn, di men rizin way mek dɛn mit na fɔ diskɔs abawt di forthcoming ilɛkshɔn, ɛn Prɛsidɛnt Bio se in yon gɔvmɛnt committed fɔ promote free, fair and credible elections. I se ɛn da wan de, na di bed dan de we SLPP administreshɔn dɔn de waka wit, dɔn de ledɔm pan, dɔn de slip pan. Wetin? Free, fair and credible elections. A nɔ no if yu notis sɔntin. We dɛn go fɔ nɔmineshɔn, dɛn de mek ɔl di kandidet dɛn plɛj. Ɔl di kandidet dɛn de plɛj for a non-violence, free, fair, credible. Udat ECSL de go plɛj to? Udat dɛn de go plɛj? Yɛs, naw. Udat dɛn de plɛj to? Yu se udat? Africa Union. Yɛs, dɛn plɛj to dɛm tide. They have a 3 days program we Sierra Network de strim layv, we we are there today. Una wach tide yon. I de stat 10 a.m. Salon tɛm. 10 na mɔnin Salon tɛm. Di las sɛgmɛnt tide yon, I love it. Di las sɛgmɛnt na di sikyɔriti sɛktɔ. Na dɛn dɛn pran-pran tide. Go mek yu go lisin am. Bɔt fɔ una na YouTube, mebi tumara ɔ Tyusde, wi go kam wit am fɔ una na YouTube. Because even the ECSL was there, dɛnsɛf plɛj. A wan luk awt Sasa. Yɛs. Bikɔs dɛn de go nɔmɔ, dɛn go plɛj so, dɛn de fɔgɛt. Luk awt Sasa. Na us trayb we gɛt Sasa? We dɛn de swɛ pan. Wɛl, plɛj na promise to do. A promise na swɛ. Yu no di swɛ we a de tɔk? Bikɔs di Baybul ɛn di Kuran, i nɔ ɛva wok fɔ wi. Di Baybul ɛn Kuran, i nɔ ɛva wok fɔ wi. E, na in dɛn de swɛ pan. But at the end of the day, luk aw kɔntri de. 62 years. Luk usay wi de lɛk tide. So a wan introdyus Sasa. A se udat gɛt Sasa na Timni? Dɛn di Bɛnde dɛn, wetin dɛn de swɛ pan? Bikɔs wi nid fɔ miks ɔl tu di swɛrin ɛlimɛnt dɛn. Bɔm swɛ. A se uswan di Mɛnde dɛn gɛt? Kam, a wan miks ɔl tu. We na wi de gi dɛn fɔ swɛ pan. Da tɛm de we si man mek, wi dɔn de pul am, wi se wi kam swɛ, if yu se na di Baybul ɛn ki na wi de kam wit, bay se a pul am biɛn mi bak, jin-jin, ya, swɛ ba. We yu si dɛn go ECSL fɔ se, "Yes, I pledge for free, fair, credible," pul di, luk am ba, ya, swɛ pan dis. Bikɔs sɔntɛm da tɛm de man dɛn go bigin fred. Bikɔs da chilin we dɛn kin de so na ECSL, na Gɛgba. Gɛgba, na so dɛn kɔl am. Usam, na Gɛgba na di wɔd? A pronawns am rayt? Yu nwi? Masako Vandu, yu se i nwi? Nwi? Ay? Sheku se dɛn nɔ go swɛ. Oke. A se na da nem mi wan put. Gɛgba na tɔnda swɛ. Imajin, usay wi miks di Gɛgba, dɔn wi miks di bɔm swɛ. Wi miks am togɛda. Dɔn ɛnibɔdi we kam na wi de gi dɛn. Ya, kam swɛ ba. Ivin ECSL na dɛn wi de gi dɛn bak. Ya, swɛ. So ɛnibɔdi pan una we i wan ple wit di rizɔlt, ya, swɛ nɔmɔ naw. Di prɛsidɛnshal kandidet dɛn, ɛnibɔdi we wan go mit dɛn bɔbɔ dɛn fɔ gi dɛn kush, ya, kam swɛ. Di Limba dɛn, wetin dɛn de yuz fɔ swɛ? Wi de miks Ɔl. Yɛs, di Lɔkɔ, wetin dɛn de yuz fɔ swɛ, wi de miks dɛn ɔl yon. Dɛn ɔl yon, wi de miks am. Ɛn? A tɛm dɛn we yu si wi gi pɔsin. A nɔto man de tɛl yusɛf fɔ biev. We yu de mɛmba. As yu wan tink am so nɔmɔ, sɔntin apia, jin jin. Na yu ɔfis. Se, a, ɔfis na Nigeria fim mi de wach. As yu de na ɔfis so, we sɔntɛm di nɛks pɔsin we fɔ kam insay yu ɔfis, i wan kam wit sɔm kayn bribery fɔ mek tampale biznɛs. Ɛn? Bifo i de kam insay, da tin dɔn kam insay fɔs, i apia pan yu. Se, aha, ɔlrayt. Nɔ, a jɔs kam nɔmɔ. A jɔs kam de pas. Dɔn i lɔs bak. A! Bra. Yu kam luk. Usam se wetin Koroma de swɛ pan. A! Yu kam luk nɔmɔ naw. Oke. A! Lɛ wi de go nɔmɔ. Ya? So President Bio se the SLPP administration is committed because already dɛn gud at that. At a free, fair and credible election fɔ uphold am. Triple A, the thunder swear is such a false sense of security because there is 1 in a million chance that an individual will get hit by lightning. Ɛn? A lan sɔntin tide do. A lan sɔntin tide. Dis nɛt, lightning bin de apin na Waterloo. Ɛn a gɛt motion sensor layt dɛn we as di lightning kɔt so, ɔl di motion sensor layt dɛn de kam ɔn. I was like, okay. A lan sɔntin nyu. So di lightning, way? Way yu tink se dat de apin? Fɔ lɛ lightning kɔt, dɛn at the flash of the lightning, di motion sensor layt dɛn ɔl, lɛk ɔl di layt dɛn kam ɔn. A go gɛt fɔ go rid bɔt dat bikɔs sɔm ɔf wi bizibɔdi. Ɛn? Ɛn Jai Jalo se Kro, na Waterloo dɛn de kɛr yu. Yɛ, na dɛn kɔmɔt biɛn Waterloo, ɛ? Oke. Kro, na bɛrin grɔn swɛ. Madigo man, na dayamɔn na in i de swɛ pan. Ɔlrayt. Oke, lɛ wi de go. Baroness Scotland, we na di Commonwealth Secretary General, i assure President Bio of the Commonwealth dɛn yon commitment fɔ sɔpɔt our government effort to ensure peaceful, free, fair elections. Di gɔvmɛnt in yon effort. Oke. Na so President Bio se. Se Baroness Scotland, we na di Commonwealth Secretary General, assure President Bio se di commitment we Commonwealth dɔn mek, dɛn go du am fɔ sɔpɔt President Bio in gɔvmɛnt effort fɔ ensure peaceful, free, fair elections. I se di Commonwealth Secretary General bin acknowledge di gɔvmɛnt in efforts towards sustaining peace in Sierra Leone. Ɛn i ɛnkɔrej ɔl parties fɔ kɔmit to a peaceful process. Na in dɛn de du na ECSL. Dɛn mek dɛn kɔmit and follow the established channels for registering objections to any component of the process. Yu yɛri da las pat? If yu gɛt objɛkshɔn during the process, i se na fɔ fala di established channels dɛn fɔ mek yu du dat. Musa Koma se, i se Limba na gbangbani. Se Limba na gbangbani dɛn de swɛ pan. Ɔl wi de gɛda. Ɔl. Wi nɔ lɛf wan. Bikɔs sɔm man yon, sɔntɛm i gɛt di wan we i rɛspɛkt, i gɛt di wan we i nɔ rɛspɛkt. So na in mek wi go du da wan de. Ɔrayt. Wi dɔn rid wetin Prɛsidɛnt Bio se. Lɛ wi rid wetin di Commonwealth Secretary General, Baroness Patricia Scotland, wetin in se bɔt mitin Prɛsidɛnt Bio. Prɛsidɛnt Bio se in gladi fɔ mit in sista ɛn in padi. Wetin Patricia in se? In se, "It was a pleasure to meet with President Bio of Sierra Leone." Nɔto in brɔda? Nɔto in brɔda? Wet. "It was a pleasure to meet with President Bio of Sierra Leone after the coronation and for discuss the upcoming elections." Sisi Patricia, a Baroness, nɔ du wi so. Na yu brɔda naw. "The president and I discussed tackling shared challenges and the importance of Commonwealth values, including peace, democracy, and the rule of law." Anti Patricia, i nɔ tɔk bɔt no famili biznɛs na ya. I go stret to di pɔynt. "The president and I discussed tackling shared challenges and the importance of Commonwealth values, including peace, democracy, and the rule of law." Na de Anti Patricia in lɛf in yon. Mi, a jɔs de fɔ gi yu am. Yɛ? Abeg. A de fɛn ɔl fɔ yu. Dɛn i lɛf to yu wetin yu mek ɔp ɔf am. Di nɛks de, Dr. Samura insɛf bin go. I go mit wit a Baroness Patricia Scotland. Aw Dr. Samura insɛf ripɔt am na Twitter. Na de dɛn de ripɔt o. Na in dis. A mit wit di Commonwealth Secretary General, Patricia Scotland, to discuss elections, national unity, democratic and Commonwealth values. Yɛri? We in ɛn Samura mit, wetin dɛn diskɔs? Elections, national unity, democratic and Commonwealth values. Aw Prɛsidɛnt Bio se that's the bedrock of the SLPP? Wɛl, Dr. Samura in se, as I have always maintained, I am committed to a peaceful, free, fair, and inclusive elections. Osamu, na yu nɔmɔ? Ɛn? Nɔto se bikɔs Prɛsidɛnt Bio de tɔk, i tɔk bɔt di SLPP. Bɔt ya, Dr. Samura se, I. Yu go se, oke, na di flag bearer, na in. What about the surrounding? What about the APC? Mi ɛn mi pati, di APC. Ɛn? Na de fɔ bin dɔn fɛn bak o. Fɔ ad am de. Ɛn? Na de fɔ bin dɔn fɛn bak. Dan fɔ jɔs se yu committed. Ɔrayt. Na de Dr. Samura kɔt in shɔt. In committed. Wɛl, lɛ wi si wetin Aunty Pat in se about meeting with Dr. Samura. Aunty Pat, luk, a wan chɛk udat de rayt fɔ yu. It was a pleasure to meet with Samura Kamara of Sierra Leone today for discuss the upcoming elections. We discussed tackling shared challenges and the importance of Commonwealth values, including peace, democracy, and the rule of law. I sawnd familiar, ɛn? Aunty Pat, dis yu Commonwealth wok ya, we yu jɔs de chenj di nem. Ɛn? Aunty Pat, na di sem tin yu gi fɔ Prɛsidɛnt Bio, na di sem tin yu gi fɔ Samura Kamara. Ɛn? Wɛl, sɔntɛm, bikɔs na di sem, na di nem nɔmɔ jɔs chenj. Yɛs, di nem na in nɔmɔ chenj. Sɔntɛm na in mek i nɔ put brɔda de. Ɛn? Sɔntɛm na in mek i nɔ put brɔda de. Aunty Pat, i nɔ de ad, i nɔ de ridyus. I nɔ de ad, i nɔ de ridyus. A taya. Wetin wi yay nɔ go si, wi yes nɔ go yɛri. Ɛn? George Kamara se na tɛmplet i gɛt. Na so i wan fiba. A se na di sem tin. I jɔs chenj di nem dɛn. I jɔs chenj. Se, "I can't be bothered." I se wetin? Nɔ, jɔs kɔpi am, wi chenj di nem. Wi put so dɛn no se na di sem tin we wi diskɔs wit dan de, na wi diskɔs wit dis. Whatever dɛn wan go tɔk, na we dɛn wan go put am, lɛf to dɛn. Ɛ? I lɛf to dɛn. Udat wan go se na in sista, na in brɔda, na in kɔzin, i lɛf to dɛn. Mi, na di nem nɔmɔ a de chenj. Wet o. Anti Pat, we dɛn ɔda smɔl pati dɛn? Commonwealth, if dɛn nɔ kam sɛf na di UK, dɛn nɔ go go mit dɛn na Salone? Ɛ? Dɛn nɔ go mit dɛn? Bikɔs dɛnsɛf, dɛn nid fɔ plɛj o. Dɛn nid fɔ tɔk bɔt dis Commonwealth values. I go nɛsisɛri. Bikɔs dis wan we wi dɔn si so, sem sem, professional, straight to the point. Aw una wan du am naw, i lɛf to una. Nɔ de te de. A Baroness, ɛ? Patricia Scotland KC. Nɔ de te de. Na di sem tin a tɔk wit una. Lɛ nɔbɔdi nɔ go tek bragging right. Se, yu si, ivin we di uman twit, i tɔk mɔ bɔt we i mit wit Prɛsidɛnt Bio, ɔ i tɔk mɔ bɔt we i mit wit Samura Kamara, dɛn kam tek am mek ishu bak. Dɛn kam dɛn tek di wan fɔ se, udat go mit udat, udat nɔ go mit udat. But seriously though, we need a peaceful, free, fair, credible election. Da wan we dɛn de se, na wi no se ɔl ilɛkshɔn nɔ credible. Wɛl, lɛ wi lɛf dan de fɔs, abeg. Wi nid a credible one. Wi nid am. Ɛ? Usay am lɛf? Ɔrayt. Us frɛn, wɛlkɔm on board. Wetin yu gɛt fɔ wi, sa? Yeah, thank you very much, Triple A, for giving me the platform. Thanks a lot for talk wi through all this political tension we de go on and political swing we wi de go to. In other words, wetin na dis rod we wi stil de go fɔ lɛ wi gɛt dis ilɛkshɔn. Preparation dɔn de de frɔm ɔl say, jɔs fɔ calm down the tension. Bɔt dis wan na di wan we yu de tɔk of, the visit of the aspirant and then the president we de aspire bak fɔ stand the second time, President Maada Bio and Dr. Samura Kamara. Dɛn tek dɛn se mostly na di wan dɛn, nɔto bikɔs dɛn de favour di big pati, bɔt wi luk se na dɛn actually gɛt majority in practice, bikɔs da wan de nɔbɔdi nɔ go deny am for now, even though pipul dɛn nɔ go wan se, o, lɛ dɛn tɔk, bikɔs da wan de, i luk bias to di smɔl pati dɛn. But the nature of the political scape we wi gɛt na Salone, dɛn se ɔndastand somehow. Bɔt i relate am to di Commonwealth, and then yu si se di Commonwealth, i kam at a time again we dɛn de tray fɔ du di coronation. And then yu luk at di Commonwealth again, dɔn de lɔs dɛn taste in some areas of the world, relationship we dɛn gɛt out of the 56 independent and equal country, bikɔs dɛn kɔnsida dɛn as voluntary association group, ɔl dis kɔntri dɛn we kam de. Bɔt di values dɛn we dɛn dɔn gɛt, some of the values dɛn during the journey of this Commonwealth and other things, ɛn tins dɛn dɔn go rɔng, wɛda we dat de bifo because of the royal dɛn issues dɛn we dɛn gɛt. Bɔt dat wi nɔ go go into too much. The point here is, na kayn ɔf dɛnsɛf de kampen fɔ lɛ di Commonwealth, di nyu lida we de kam lid di Commonwealth, i go ebul sɔksid wit di values dɛn. Bikɔs some of the values dɛn, si se dɛn dɔn de lɔs. So, coming to Patricia Scotland, wi no se insɛf na bin Attorney General, i bin dɔn de usay lɔ de and other things. So dɛn put am bifo, so dat insɛf go ɛp pan dis kampen fɔ lɛ di Commonwealth countries dɛn go kam on board with good behaviour and show out good behaviour fɔ se, we una kɔmɔt, una fɔ go sho se una na dɛn sisi dɛn famili. Se an example, wi de tray se, ɔ di surname. So una di Commonwealth, dat, lɛ wi tek am lɛk se dat na di Sesay surname. We una kɔmɔt na wi os, una go awt, una go ɔda ples, una gɛt fɔ sho se wi de ɛp una, ɛn sɔm ɔf dɛn tin ya we una de du, Una de sho am se bikɔs una na pat ɔf Commonwealth, either bikɔs wi dɔn rul de ɔ wi gɛt sɔm rileshɔnship wit una. So stɔp put am da we de. So bes ɔn dɛn valyu dɛn de, dɛn want fɔ lɛ wi we de na dɛn os, so dat dɛn go biev da we de, we dɛnsɛf go sho fes. Ɛn dis say de, dɛn de gɛt di biznɛs kampen. Yu de si di biznɛs kampen de kam indirectly tru di gɔvmɛnt. Yu de si, aw yu kɔl am, cleverly, sɛf de go arawnd difrɛn ples. So dɛn de establish. So wisɛf lida dɛn de tray fɔ kampen egen towards di chalenj dɛn we dɛn gɛt, we na dis dimɔkrasi we de ɔndalayn, ɔlman de se una tray put. Wi nɔ go se wetin dɛn de kam sho wi na di valyu dɛn we dɛn de praktis. Wi nɔ go sho bak se, wɛl, wetin dɛn de se na mɔt, dɛn nɔ de du am. Bɔt di aydia kam dɔŋ to we wi de se, we wi kɔntri, wi em fɔ lɛ wi go gɛt a national campaign, a national speak, a national agenda, a national character principle. Da character principle in leaders we wi de fɛn fɔ lɛ i go de. Na da character principle, yu si di so-called Commonwealth, dɛn de tray fɔ inject into wi lida dɛn in the form of values dɛn we dɛn de bring se na dɛn waya wi want lɛ dɛn de. Ɛn di valyu dɛn nɔ go ebul go into dɛn, bɔt ɔl ɛvritin na to du wit gud wok ɛn tray fɔ mek pipul dɛn gɛt dɛn rayt, uman dɛn gɛt dɛn yon rayt, pikin dɛn gɛt dɛn yon rayt. Bɔt dis tɛm, dɛn hashtag se Year of the Youth. That is the Commonwealth main campaign, the Year of the Youth. Oke, so bes ɔn dɛn valyu dɛn we yu si di gɔvmɛnt dɛnsɛf de tray fɔ bring kampen lida dɛn de kam, ɛn dɛn de tray fɔ gɛt da national character we dɛn go sho se di valyu dɛn, bikɔs dɛn ɔl actually, when you look at both leaders, dɛn de tray fɔ forge dɛn yon rileshɔnship wit, fɔs, wit di vota dɛn, ɔ di wan dɛn we gɛt fɔ vot, wit di international world. Ɛn di international world bak at this time, nɔto wi se na wi de fɛt fɔ kam dis tɛm, na dɛn de fɛt fɔ lɛ wi kam so dat dɛn pipul dɛn go ebul fɔ go bifo. Bikɔs ɛvribɔdi in the terms of the value, lɛ wi put naw di valyu we Patricia Scotland i bin de tray fɔ sɛl. I gɛt a valyu we i sɛl to di Bangladesh bikɔs i mit dɛnsɛf. Dɛn na Sheikh Hasina, i diskɔs bɔt leadership ɛn di digital world, we dɛn de tray fɔ lɛ dɛn go ɛp, lɛ i go divɛlɔp de ɛn ɛmpawa dɛn bɔt woman empowerment towards the climate change. So dɛn yon ishu we dɛn gɛt na Bangladesh, na da eria de dɛn de luk into. So yu gɛt di Dominican Republic, dɛnsɛf dɛn luk into di economy. Dɛnsɛf na pat ɔf dat. Dɛn advays dɛn sɔntin difrɛn. So, bɔt bikɔs wi naw, wi yon valyu dɛn, wi de tray fɔ sho dɛn insay Salone, we de presently de kam fɔ ilɛkshɔn, wi de tray fɔ sho dɛn tru dis ilɛkshɔn fɔ lɛ di rule of law, transparency, ɔ pis, ɔ di chalenj dɛn we wi gɛt fɔ fes tru dɛn tin dɛn we de go. In other words, na gud valyu dɛn bak. Bikɔs we yu de tɔk ɔf valyu, valyu dɛn na human behaviour, di lida dɛn, di we dɛn de tink, di we we dɛn gɛt di opportunity, aw dɛn go dayrɛkt dɛn to dɛn pipul dɛn, so dat layf go bɛtɛ. In other words, fɔ lɛ layf go bɛtɛ. So we layf bɛtɛ, dɛnsɛf dɛn de fil prawd se wi dɔn lid una, na wi ɛp una. So dat dɛnsɛf go gɛt wɔd we dɛn go gɛt na dɛn portfolio as Commonwealth se wi dɔn du dis na di wɔl. Dɛn rez dɛn finga so dat dɛn go gɛt gud reputation se wi dɔn de tray fɔ rikɔva. Especially wit Prince Charles in kam wan, bikɔs i gɛt a lot of skeptical tin dɛn na di midia. Bɔt wi de tray fɔ tɔk ya bɔt dɛn de tɛl wi lɛ wi du gud, ɛn di gud wan dɛn du na fɔ lɛ dɛnsɛf yon nem go gud ɛn di rileshɔnship bak go kam to wi. But it comes down to wi, aw wi go forge a relationship naw wit dɛn tru dis patikyula tin. Bikɔs dɛn gɛt sɔntin we dɛn kɔl Year of the Youth. Wetin wi go ebul tap de fɔ lɛ wi go showcase se di yut dɛn gɛt dis pakej, so wi go kɔntinyu. Lɛk aw dɛn bin de gɛt da Prince of something, Prince of something award we dɛn bin de gɛt arawnd. Dɛn bin de gɛt dɛn tin dɛn we Prince Charles ɔ di ɔda prince bin de ɔganayz, Andrew and so on. Wan patikyula prince anyway. Bɔt dɛn bin gɛt di award ya. Dɛn kɔl am President Award Scheme. Yes, that was the thing. So dɛn bin gɛt ɔl dɛn tin dɛn ya we dɛn de du. So, but it's up to aw wi go ebul fɔ ignite, fɔ revive dɛn tin dɛn ya. Usay channel of help go kam insay, Channel of help go kam insay fɔ uman dɛn. Wi si dɛn dɔn pledge am recently through that Commonwealth ɛn dɛn du am really through, like, di gɔvmɛnt, bɔt na under the base of Commonwealth, we yu si cleverly go. Bɔt wi si recently, Chesney bin gɛt fɔ gi sɔm mɔni towards di uman dɛn, ɛn dɛn de gi mɔni towards certain areas. But it all comes down to aw wi leaders dɛn gɛt fɔ forge a relationship between we and them, so that tomorrow we sɔntin kam, wi go ebul fɔ thrive on am. Bɔt egen, dɛn de ɛkspɛkt wi se lɛ wi showcase wetin na di values we di Commonwealth gɛt to wi pipul dɛn we dɛn de govern. So na di challenges we dɛn gɛt, bikɔs dɛn ɔl gɛt equal challenges. Both of them, President Bio gɛt equal challenges we dɛn de fes, ɛn dɛn Samura de fes equal challenges, bikɔs dɛn ɔl na di sem grɔn dɛn go wok. Nɔto difrɛn fam. Di fam na di sem fam frɔm Western Area tek go dɔŋ ɛvriwia. I dipɛn na usay yu gɛt pipul dɛn we dɛn biliv fɔ wok fɔ yu, ɔ yu go sho dɛn aw fɔ wok, lɛ di wok we kɔmɔt fayn, dɛn se na gɔvmɛnt dɔn du dis. So it all comes down to the challenges are the same. Na di sem terrain. Na di sem pipul dɛn, dɛn ɔl, there is no different. The only difference we both of dɛm de gɛt naw, na di opportunities dɛn we dɛn de gɛt difrɛn opportunities. Bɔt di opportunities dɛn we ɛvri pati de gɛt, di wan pati in de gɛt in yon opportunity fɔ lɛ a go gɛt mɔ pipul dɛn fɔ kam dis we, ɔ a de gɛt di opportunity fɔ spɛn mɔ bikɔs na mi de pan di pawa, ɔ mi sɛf a gɛt di opportunity bikɔs ɔf a gɛt relationship, ɔ na mi wɛf dis, na mi padi dis. So it all comes down to dɛn opportunity, aw yu go tɔn dɛn so dɛn values dɛn de go de na di grɔn. So na da wan de naw, yu as di wan we dɔn kam so, dɛn we dɔn kam pan dis mitin, dɛn go lisin ɛn ɔndastand se na dɛn tin ya wi gɛt fɔ go translate. In terms of, like, di tɛm we yu precede, yu tɔk bifo yu bring dis presentation, yu kin actually miss a little bit. Bɔt di pɔynt ya, a go se, lɛk, personal behavior dɛn we certain pipul dɛn gɛt na open space. Bɔt wi kin ɔndastand certain pipul dɛn se dɛn kin fɛn we fɔ push awt dɛn grudge. Bikɔs we yu luk at di pɔsin we bin de tɔk yɛstade, wi no wetin i bin de tray fɔ gɛt na Salone. Bɔt nɔ, if yu nɔ fortunate ɛn di tension we i gɛt, bikɔs a dɔn mit wit am, a dɔn tray fɔ tɔk to am one or two times. A biliv se sɔmtɛm na di we we wi kin se dɛn de prizɛnt di mata, sɔmtɛm i go nɔto di rayt ples. Bɔt sɔm ɔf di pipul na wetin dɛn kin gɛt na dɛn maynd based on a bin wan tinap fɔ mayor, ɔ na mi na bin di aspirant we a bin kam, way dɛn fɔ pul mi, dɛn kam put di mayor. So yu ɔl gɛt dɛn af-af tin de. But it all comes down to dat jɔni de. Wetin di jɔni de go, aw una ebul fɔ recruit mɛmba dɛn, aw una go ebul fɔ adrɛs tin na da una tim de. Da tim de go ebul fɔ bi wan, so i go spread awt di values dɛn we dɛn want lɛ una go showcase. Bikɔs una gɛt una yon values, una gɛt una yon cultures, bɔt dɛn nɔ go want fɔ interfere tumɔch ɔf una culture. Dat brings wi kam egen to di eria we yu de si se pipul dɛn de kwɛstyɔn way wi nɔ de gɛt national agenda, way wi nɔ de du dis. So dis, yu de si se na a practical example, lɛk wan we a tray fɔ tɔk se, dis na di tin dɛn we sɔmtɛm wi nɔ kin ebul fɔ handle, aw wi go interpret dɛn fɔ kam fit dɛn insay. Wi go se, wɛl, lɛ wi tray gɛt national agenda we wi go wok wit. Yɛs, dɛn de tɛl wi lɛ wi biev wɛl, bɔt lɛ wi forge am. Aw wi go forge am? Wi forge fɔ di yut. Wi mek agenda fɔ di yut. Wi gɛt se na focus, na dis wi de target within 5 years. Lɛ wi tray pul sɔntin na UK ɔ Commonwealth countries so dat wi go ebul fɔ push am go, we go bi sustainable. Lɛ wi fɛn sɔntin fɔ di uman dɛn we wi go ebul formulate so dat i go de de, nɔto onli mɔni we dɛn go dɔn spɛn am pan document ɛn pan mitin ɛn pan sensitizing. Dɛn we yu tink ɔf structure naw, se di structure of development we go mek dɛn pipul ya dɛn layf tɔn rawnd, we dɛn go focus ɛn go ebul fɔ gɛt sɔntin we na implanting development we go kam fɔ di kɔntri, we i bi se una dɔn go tap kɔmɔt. Bɔt bikɔs una de tray fɔ, una nɔ go ebul separate se, lɛ wi luk agenda we de kam insay, lɛ wi luk di ɛp we de kam wit di laws ɛn di values dɛn, aw wi go aksɛpt dɛn. Lɛ wi nɔ jɔs se, o wɛl, agenda fɔ chenj, lɛ wi stɔp circumcision, agenda fɔ chenj, lɛ wi stɔp secret societies, ɔ agenda fɔ chenj. Dɛn yu bigin de wɛr awt ɔf yu values dɛn, bikɔs yu de pik am awt raw, yu nɔ de tray fɔ unbundle da tin de, da agenda ɔ ɛnitin we na program, ɔ lɛ wi se di SDGs, ɔ lɛ wi se lɛk di values of the Commonwealth, aw yu go ebul fɔ put dɛn insay yu kɔntri fɔ divɛlɔp. So na da advays mɔ mi de approach se, we wi de gɛt dɛn international relationships dɛn ya, wi gɛt fɔ nɔ fɔ jɔs bi so opin so mɔch, yɛ, bikɔs wi ɔlrɛdi no, bikɔs wi av familiarity wit dɛm, bikɔs na in terms of colonialism, na dɛn bin dɔn kam de, dɛnsɛf bin dɔn rip awt de. So yu de luk at dis rileshɔnship we wi ebul fɔ bring kam insay di kɔntri. But it all comes down to, with these equal opportunities, but di difrɛn opportunity, I mean, challenges, difrɛn opportunity we wi de fes, lɛ wi go translet dɛm, ɛn dɛn dɛn go bikɔm spɛsifik in dat dimɔkrasi, bikɔs dimɔkrasi na ɛkspɛnsiv tin, bikɔs yu gɛt fɔ mek lɛ pipul dɛn layf bɛtɛ. Bɔt wɛn yu bring kam those resources, intaprit dɛm wɛl ɛn put dɛm na di rayt ples, nɔto pipul dɛm we gɛt ɔbjɛktiv we na fɔ in yon wan nɔmɔ, bɔt di ɔbjɛktiv we yu nɔ go gi ɛkskyuz, yu go onli gi di task. Ɛn di ple we dɛn de kam fɔ kam ple egen, lɛ wi go gɛt op in da ple gem we dɛn de kam ple egen. Bikɔs dɛn de go ribɔs dɛn se, wɛl, una kam fɔ kam ple, una kam akt. This is what wi de luk at. Bɔt wi ɔl op se wi go ebul fɔ gɛt a successful election. In other words, a peaceful election we go ebul fɔ bi transparent, we ɔlman go si wetin de go ɔn, ɛn dɛn tins go wok awt wɛl. Thank you very much. So dat wi go ebul fɔ gɛt a peaceful election out of all this ɛp we wi de gɛt, pre-election mitin ɛn ɛp we de kam frɔm difrɛn Action Aid, EU, ɔl di ples dɛn de kam, so dat tins go ebul fɔ wok go. Wi nɔ go lɔs dɛm. In other words, na dis tɛm wi de ebul fɔ gɛt chans fɔ mek rileshɔnship, fɔ bil strɔng institutions we nɔto jɔs seasonal. Dɛn go de de, dɛn go de ivin replicate, dɛn go ivin de ɛp, especially lɛk di security sector, wetin una go le na tebul se dɛn tin ya na in pipul dɛn lak, na gɔn, na tear gas, afta tear gas na bulɛt, na dis mɛtɔd. Bɔt ɔ na dɛn de sho dɛm we dɛnsɛf nɔ de luk to di ajɛnda ɔ di values dɛn we dɛn de, dɛn go jɔs tek tin, dɛn transfa am. Bikɔs in terms of democracy, wi nɔ go se UK de praktis am. Commonwealth na like a body of itself, we na charity and voluntary thing, we na fɔ ɛp, na ɛkspand, i ɛkspand. So dis na di tu separate tins. Bɔt wi de tray fɔ se wi nɔ go kɔpi dɛm. Wi de tray fɔ gɛt a relationship we wi de forge, lɛ wi go gɛt sɔntin we go ɛp wi. Thank you so much. Lɛ Gɔd ɛp wi lidas. Lɛ dɛn yay opin ɛn dɛn spɔt dɛn de. Thank you, sir. Thank you very much, Usfriend. You're most welcome, sir. Yeah. A want fɔ se thanks to Usfriend fɔ yu submission tide. Welcome on board, Alpha. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, Triple A, thanks for having me. I want to say good evening, good morning, good afternoon to all the listeners. Fɔ mi, di fɔs tin a go tɔk ɔn, with regards the IMF and the World Bank, yu se which one, at least African gɔvmɛnt dɛm ɔ Sierra Leone gɔvmɛnt de fred. A tink yu dɔn du a very good job. Yu dɔn analyze some of the issues dɛm we de afɛkt Sierra Leone, ɛn a jɔs want fɔ tro layt ɛn dɛn tɔk bɔt di mitin we wi prɛsidɛnt ɛn dɛn Dr. Samura Kamara gɛt. A tink wan major factor we wi de sɔfa currently na Sierra Leone, na as a result of wetin di current gɔvmɛnt bin yuz fɔ kampen against the previous government. A tink wan big fallout with the IMF ɛn with previous gɔvmɛnt na bikɔs ɔf da subsidy we dɛn bin ad pan, we dɛn bin de put fɔ fuel. Ɛn bikɔs ɔf dat, dat bin bring a big fallout. Bɔt egen, nɔto tide wi dɔn no se IMF conditionalities dɛn nɔ de favour kɔntri dɛm. As smɔl we Vic Fona sing da sing de we se IMF kɔndishɔn tin dɛn mɔna, bɔt dat na tru. Dis smɔl wan, Vicky Fona in sɔng. If pipul dɛn kin mɛmba da sɔng de, dɛn go biliv wetin a de se. Yeah, bɔt a kam to di pɔynt. Yu si, IMF and all the international monetary agencies dɛm, we dɛn de du tins, most tɛm dɛn nɔ de du tins we de mek dɛn losses. Dɛn de mek prɔfit, more especially in wi African lidas dɛn ed dɛm. A bin de fala wan spich we a dɔn fɔgɛt di nem ɔf di gay we i gi. I se we yu luk at we dɛn de gi lon ɔ we dɛn de trɔst wi mɔni, lɛ a put am so, bikɔs we yu de se lon ɔ whatever, pipul kin tink se na gud tins. Yeah. We dɛn de trɔst wi mɔni, di interest rate ɔlwez de bi insay dɔla. Dɛn nɔ de ɛva mek am lɛ i bi insay di kɔntri in currency. I nɔ de ɛva bi da wan de, na insay dɔla. So wetin de apin? Wi de ɔlwez sɔfa fɔ transfa dɛn wi yon Salone currency, wi tɔn am insay dɔla fɔ capture di interest rate. So at the end of the day, i de bi vɛri, vɛri difikɔlt fɔ ɛvri gɔvmɛnt we de kam fɔ ebul fɔ kɔba di interest rate ɔ fɔ kɔba di wetin wi dɔn trɔs. Yeah, because when you look at the interest rate alone, fɔ mek yu ebul fɔ chenj di leones, fɔ mek i capture di dɔla pan di interest rate, it's absolutely difficult. So na dat mek ɛvri ia ɔ gɔvmɛnt in, gɔvmɛnt awt, dɛn jɔs de inkris ɔn wi debt. Yeah, currently, if you look, go Google, Google go gi yu kwik ansa fɔs. If you look at Sierra Leone debt, it's absolutely ridiculous. Very, very, very big, wide. Yeah, bikɔs wi gɔvmɛnt dɛn nɔ de tɛl wi di rial tin abawt dɛn lon ya. I mean, dɛn debt ya. A de tray fɔ rifyuz fɔ yuz di wɔd loan or whatever. Yu si we mek a se a tray fɔ ridyus di wɔd ɔ nɔ fɔ yuz di wɔd loan. Na bikɔs we dɛn se lon, pipul kin tink se na gud tin. O yɛs, dɛn dɔn gi wi dis mɔni, dis na dat. Dɛn nɔ no di kɔndishɔn dɛn we tay pan dɛn mɔni dɛn ya. Ɛn lɛk a se, dis gɔvmɛnt bin kampen strongly against the former government. So at the end of the day, na dat mek te tide wi fuel de rayt ɔp yanda so we pipul nɔ no. O, we di fuel prays de go dɔŋ na di wɔl makit ɔ ɔda kɔntri dɛn, fɔ lɛ wi yon go dɔŋ na difficulty. You know why? Because they've campaigned against this thing and they agreed to IMF dɛn tin, ɛn dɛn se, nɔ, yu no wetin, wi nɔ de put subsidy pan fuel. So dɛn gɛt ɔlkayn excuses we dɛn wan kam fɔ ful wi pipul, ɛn dɛn tɛl wi se, o, wɛl, di wan dɛn we de rɔn kɔmpni ɔ we de rɔn mining kɔmpni dɛn, dɛn big big agencies dɛn, dɛn de bɛnifit mɔ. So na dat mek gɔvmɛnt de kam pul di subsidy. It's not true. It's just because of the IMF conditionality. Na wan factor dat de we i se. Because according to them, if yu kɔntinyu fɔ put subsidy in most of dɛn tin dɛn de, fɔ lɛ yu go recoup dɛn trɔs we dɛn trɔs yu, di mɔni we dɛn trɔs yu, it's going to be very, very difficult, according to them. So na dat mek dɛn bin fall out with the former government, ɛn na dat mek we dis gɔvmɛnt kam, we dɛn bin dɔn agri wit wetin dɛn kɔl, yu si, kwik, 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 ɛvritin dɔn go bak. Ɛn wetin wi du, wi pɔlitishan dɛn tek am, dɛn kampen wit am. Yu si, wi dɔn bring IMF bak. Naw dɛn nɔ ebul fɔ du ɛnitin fɔ ridyus kɔst, bikɔs sɔm ɔf dɛn tin dɛn we dɛn sayn na rili tin dɛn we de bɛt di ikɔnɔmi. Na tin dɛn we de ol wi na wi trot. Na in de mek te tide gɔvmɛnt nɔ ebul fɔ ridyus prays pan di fuel, pan most ɔf dɛn mejɔ, mejɔ tin dɛn we gɔvmɛnt de drɔp mɔ taks pan. Yeah, so lɛ pipul ɔndastand da wan de. Dɛn we dɛn gi yu, let's say we dɛn gi yu lon ɔ we dɛn gi yu, lɛ a nɔ se lon sɛf, we dɛn gi yu mɔni, lɛ a put am da we de. Lɛ a gi yu di ɔda tin, ɔ lɛ a se dis ɔda tin fɔ pipul dɛn. Bikɔs sɔntɛm dɛn de, we wi de yuz dɛn big, big, big English ɔ wɔd dɛn, di layman ya nɔ de ɔndastand. We IMF ɔ dɛn big monetary agency ya dɛn gi yu mɔni, sabi wetin dɛn de du? Dɛn de sɛn ɛkspat dɛn ɔntɔp dɛn mɔni dɛn de. Na dɛn de ditamin ɔmɔs yu de pe dɛn ɛkspat ret dɛn de we de go. So wetin de apin? Let's say naw dɛn gi X amount of money, dɛn sɛn fayv, siks spɛshalist dɛn fɔ lɛ dɛn go fɔ go mɔnitɔ ɔ go fɔ go implimɛnt da kayn projɛkt de. Insay di mɔni, na de yu de pul fɔ pe dɛn ɛkspat ret dɛn de. Meanwhile, wi gɛt kwalifayd pipul dɛn na Sierra Leone, wi gɛt pipul dɛn we vɛri, vɛri gud in Sierra Leone we fɔ ebul fɔ wok ɛn implimɛnt di projɛkt vɛri, vɛri wɛl. Yu sabi wetin de apin? Bifo dɛn de implimɛnt di projɛkt dɔn, if yu nɔ kiaful, af ɔf di mɔni dɔn go bikɔs ɔf yu gɛt fɔ pe di ɛkspat ret dɛn, yu gɛt fɔ lɔj dɛn na vɛri gud otɛl, yu gɛt fɔ gi dɛn drayva, dɛn per diem ɛn ɛvri ɔda tin yu de pe dɛn insay da mɔni de. Mi dɔn fes am. Di tɛm we a de wok, a wok wit Plan International, wi implimɛnt Girls Education Challenge project. Na DFID funded project. Di ledi dɛn we dɛn sɛn, na ledi dɛn we wi ɔl na ɔlmos gɛt di sem kwalifikeshɔn dɛn, yɛ? Bɔt di mɔni we dɛn de pe dɛn, trɔst mi, i de pe lɛk, if yu nɔ bi kiaful, ɔl ɔf di staf dɛn we bin de wok ɔnda da patikyula projɛkt de. So at the end of the day, dɛn de pe dɛn, dɛn de ɛnjɔy wi fasilitis, dɛn de go na bich, dɛn de ɔltin insay da lon, da gi de we dɛn de gi yu da mɔni de. So it's as if dɛn de gi yu dɔn, dɛn de kɔntrol yu bak. Na dat mek it very, very difficult fɔ impruv Sierra Leone ikɔnɔmi. A de tɛl ɛnibɔdi. Ɛn if sɔmbɔdi tink se, nɔ, na majik fɔ lɛ Sierra Leone ikɔnɔmi impruv, we are yet to see the worst. Bikɔs di kayn dɛpt we wi gɛt currently, ɛn if wi pɔsin tink se na a quick fix, na jɔs as gɔvmɛnt chenj, o, wi de gɛt changeover in wi economy. Lɛ wi tink ɔdawayz. Lɛ a kam dɔŋ to di mitin we wi prɛsidɛnt gɛt ɛn wi ɔpozishɔn lida. Wetin mek a de se wi, lɛ pipul nɔ tink se bikɔs a de se wi, bikɔs a dɔn si we pipul dɛn de agyu ɔn da wan de. Yeah. The fact remains, first of all, di wan dɛn we de gi yu mɔni, dɛn gɛt ɔl di ability fɔ kɔntrol yu. Yeah, na dɛn de determine, tɛl yu se, oke, na so wi want yu spɛn wi mɔni, na dis, na dat. So sɔmbɔdi, a tink na yu, Triple, aks di kwɛstyɔn se, way na di tu lida dɛn dɛn kɔl? Yɛs, wetin mek na di tu lida dɛn kɔl? Lɛ a ripit dis wan, lɛ a se dis wan. Dɛn si se dis na di tu potential lida dɛn we go ebul fɔ tek ova di kɔntri in the next 2 months. So na dat mek, first of all, it does not mean se di ɔda wan dɛn nɔ impɔtant. Nɔto dat. They are very, very much important. Dɛn might ebul fɔ tɔk to dɛn via Zoom or whatever. But the fact remains, dɛn si se these are the potential two leaders we kin ebul fɔ rul wi. Yeah. Lɛ wi go to di mitin prɔpa. Lɛ wi go to di mitin prɔpa. It is but very important fɔ mek dɛn kɔl dɛn ɛn tɔk to dɛn. Di rizin why, ɛni stetmɛnt we dɛn ya mek, i gɛt di ability fɔ mek ɔ brek Sierra Leone. Lɛ a put am dis we fɔ wi ɔndastand. Let's say, for example now, Samura Kamara go tɔk se, wɛl, dis, dat, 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 dis ilɛkshɔn a nɔ gri. I gɛt ɛvri ability fɔ influence conflict na Sierra Leone. The same thing to President Bio. If i kɔmɔt tumara afta di ilɛkshɔn se, a nɔ gri, i bin dɔn se am in di pas ilɛkshɔn we i se if di ilɛkshɔn nɔ go rayt, i go kɔl ɔl di mɛmba dɛn, lɛ dɛn kɔmɔt na strit. It's a very, very big statement. So these two people are potential we dɛn rili, yu no, wɛn yu de du peace and conflict studies, yu de luk at di factor we go lid to the big crisis. Di leverage area, na in yu de luk at, yu put a hold on it, yu kɔntrol am, yu de ebul fɔ, lɛk, gɛt a peace. So that's why dɛn luk at, Commonwealth luk am se, wɛl, yu no wetin? Lɛ wi bring dɛn tu lida, lɛ wi tɔk to dɛn fɔs. Lɛ wi ebul fɔ no the importance of this election. Lɛ dɛn ebul fɔ kɔmit dɛnsɛf di mɔ, even though details nɔ kɔmɔt ɔn wetin dɛn tɔk personally or behind the door, dɛn nɔ tɛl wi, natin nɔ kam ɔp lɛk dat. But the fact remains na that these two potential leaders gɛt di ability fɔ mek ɛn brek pis na Sierra Leone. So na dat mek dɛn put prɛshɔ pan dɛn, dɛn de ebul fɔ tɔk to dɛn in every other aspect or any other wetin dɛn kɔl. Na dɛn dɛn de put yay pan, because they have the potential fɔ mek ɛn brek Sierra Leone. Rayt naw, wetin a min bay dat? Dɛn kin kɔz chaos or mayhem, ɛni stetmɛnt we dɛn gi. So na dat mek it is very important fɔ lɛk dɛn kɔntinyu fɔ tɔk to dɛn, dɛn kɔntinyu fɔ ebul fɔ drɔ dɛn atɛnshɔn, se, luk, una bin dɔn se dis wan, una nid fɔ bi committed to peace. Yeah? Like you rightly say, di ɔda wan we fɔ mi very, very much important na di ECSL. The ECSL is another vital organs or institution we ɛnitɛm we dɛn de tɔk bɔt pis currently na Sierra Leone, dɛn nɔ fɔ lɛf dɛn biɛn. Because they are the referee to this particular game that is about to play. If dɛn mistek rɛf di gem badly, yu sabi wetin de apin? It has the potential for major chaos na di kɔntri. Dis nɔto bayo bayo tɔk, i nɔ go izi, i nɔ go apin. Let's be realistic here. Yeah. The fact remains, when you put garbage into computer, na garbage de kɔmɔt. If dɛn dɔn du di tin dɛn we rɔng, dɛn de ɛkspɛkt fɔ lɛ rayt rizɔlt kɔmɔt. It's a wrong thing. Yu nɔ de gɛt di rayt rizɔlt. So they should understand that ECSL is a potential candidate or players in this particular election. They should do the right thing so that peace will continue fɔ prevail na di kɔntri. Lɛ pipul nɔ go vot, dɛn tɛl yu se dɛn vot, dɛn lɔs. Dɛn tɛl yu se, o, dɛn wetin dɛn kɔl. It's going to be very, very challenging. That's for me, I know. Bikɔs pipul rili, rili want fɔ vot ɛn lɛ dɛn si se di vot bikɔm transparent ɛn lɛ pipul ebul fɔ si di rizɔlt we dɛn vot fɔ. Lɛ tumara dɛn nɔ se, oke, wi dɔn kansul dis, wi dɔn mek dis, wi dɔn du dat. Dɛn i go lid to chaos. So ECSL, it's a major player and it's a major character we people should always, international organizations should continue to talk to fɔ mek dɛn du di rayt tin, because they have the potential fɔ also mek pis na Salon ɔ fɔ also mek conflict na Salon. Bikɔs if dɛn du di rɔng tin, Pipul will not take it lightly. Bɔt if dɛn du di rayt tin, trɔst mi, pipul go lan fɔ rɛspɛkt dɛn ɛn pipul go lan fɔ biliv se institutions dɛn de na Sierra Leone we stand fɔ credibility. Nɔto fɔ mɔni, nɔto fɔ connection, ɔ nɔto fɔ bikɔs dis pɔsin na, a lɛk am. Nɔto bikɔs dis fayn pas dan de. Na fɔ lɛ di rayt tin be done. So na dat na mi yon trik trik fɔ lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ ɛp wi ɔl. Thank you very much, Alpha. You're welcome. Want fɔ se thanks to Alpha ɛn Usman fɔ dɛn yon submission. Yu gɛt sɔntin fɔ ad? A de opin di phone line naw. If yu tink se wi dɔn du wɛl, dɛn in the next 5 minutes, wi go kɔmɔt na ya. Phone line opin naw. President Bio ɛn Samura Kamara. Bɔt bifo dat, lɛ a kɔl Tony. Lɛ a kɔl Tony. A go naw, Sayo. Wi stil de. If na fɔs tɛm dis fɔ jɔyn wi, na so wi de ya o. Wi nɔto Saliwan Saina. Lɛ wi bring kam Tony. Lɛ wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi. Welcome on board, Tony. Yu gɛt di platfɔm. Yeah, Abraham, thanks for having me. And Kushe Kabo frɔm Bulem. Yeah, I think if wi de fala international relations and everything, yu go notis se this has been the trend of Commonwealth and other international bodies dɛm, especially nations dɛm ɔ kɔntri lɛk wi we na a post-conflict kɔntri we dɔn kɔmɔt frɔm wa and everything. So dɛn kin want fɔ bi very, very proactive because this is one of many meetings wi gɛt fɔ si. Wi gɛt fɔ si European Union sɛf gɛt fɔ, I mean, step in. Yu no, dis na Commonwealth, wi gɛt fɔ si AU and other international bodies dɛm sɛf. And the essence of dɛn meetings ya, nɔto fɔ lɛ issues dɔn bi ɔ crisis dɔn bi, dɛn dɛn kam in fɔ sɔlv am. Dɛn jɔs tray fɔ, like, being proactive and tray fɔ mek shɔ se parties dɛm commit dɛnsɛf into peace and, you know, so, like, dis lady we na di Secretary General, Boris Nurse Patricia Scotland, na di fɔs female Secretary General fɔ ULAC position de. And funnily, na Caribbean British citizen. So insɛf de lɛk fɔ mek in yon nem, bikɔs if yu fala in pej ɔ in Twitter, yu notis se i dɔn de gɛt se dɛn meetings ya na meetings dɛm we very common. And just like we Al se and Usfren, yu ɔndastand, thanks to them for their lovely contributions. Yu no, wi no se these two political parties dɔn ol wi into ransom for several years, especially fɔ tin dɛm we wi stil de kray fɔ. A kin ɔlwez se di basic tin dɛm we na wi ɔl de kray fɔ. Yu ɔndastand? Ɛn di tendency fɔ mek wi mek ɔ brek di kɔntri de na dɛn tu political parties ya dɛn an. And most times, di leaders dɛm kin bi okay. Yu ɔndastand? Dɛn nɔ kin gɛt much issues. Yu ɔndastand? Bɔt di supporters dɛm we de biɛn dɛm, di supporters dɛm very, very, very key, bikɔs sɔmtɛm kin de, di leaders dɛm kin bi peaceful. Let's say some, for example, Dr. Samura, the president, the current president, Dr. Julius Maada Bio, they can be a very perfect pipul dɛn, although no one is perfect, bɔt dɛn kin bi gud. Bɔt most tɛm, di rhetorics frɔm dɛn supporters, na in de kriet tension, na in kin kriet di pressure. So naw dɛn want fɔ bi in the same page bikɔs sɔm ɔf dɛn mitin ya we dɛn de ol, nɔto fɔ jɔs lɛ yu jɔs go sidɔm de, dɛn tɛl yu se X, Y, Z. Nɔ, dɛn de tray fɔ tɛl yu di communication line. Yu gɛt fɔ wach yu communication, ivin yu supporters dɛn we de, yu gɛt fɔ mek shɔ se una in sync in terms of communication line. Lɛ i nɔ jɔs bi da kayn we we yu de se dis, yu ɔda pati mɛmba dɛn de se otherwise. Ɛn lɛ ɛvribɔdi bi very, very mindful in terms of di we we yu de kɛr yu kampen, bikɔs yu nɔ want hate speech, yu nɔ want, yu no, wi ɔl no se wi ilɛkshɔn na Sierra Leone characterized by regional sentiments, we wi de vot by region ɔ dɛn tin ɔ tribal lines, yu no. But again, the bottom line of this whole thing, dɛn want fɔ ensure se there is a free, fair and credible election. Free, fair and credible election. Nɔto jɔs di ruling party na victim, ivin di wan sɛf we de tray fɔ kam na fɔ tek pawa, dɛnsɛf kin involve in the same thing. Yu ɔndastand? So it's like ɛvribɔdi gɛt fɔ bi in the same page. Ɛn fɔ wi, wi de se di international wɔl nɔ gɛt tɛm igen fɔ bigin spɛn. Wi si di crisis, di tu pandemic dɛn we afɛkt, cripple wi economy, Ebola ɛn COVID, we cripple wi very, I mean, we mek wi bikɔm cripple bikɔs wi go dɔŋ to ashes. Yu ɔndastand? Di wɔl nɔ gɛt mɔni igen fɔ kam bigin spɛn pan wa igen. Wi bigin wetin dɛn kɔl. Nɔ, wi ɔl no ɔmɔs di international community spɛn na Salon during wi wa ɛn ɔmɔs layf dɛn we go missing ɔ we day, ɔ ivin di individual, especially indigenes ɔ Sierra Leonean citizens dɛn we day. So dɛn nɔ want fɔ si. So dɛn tray fɔ bi proactive. So ivin wisɛf we de communicate, we de na social media, we de dis, wi gɛt fɔ bi mindful di we we wi de communicate. Bikɔs mi kin se dis, ilɛkshɔn de kam ɛn go. Bɔt, yu no, yu ɔndastand, wi relationship very paramount. I very important. Yu ɔndastand? We've seen within this short period aw pipul de tek tins so personal. Yu no, aw yu de go gɛt headache fɔ sɔmbɔdi in yon headache? Yu ɔndastand? But this is the thing we na ɔl dɛn tin ya dɛn de kɔl dɛn mitin ya fɔ. Bikɔs dɛn want fɔ mek shɔ se di gɔvmɛnt in pawa ɔ ECSL we de andul, ESL, sɔri, Election Sierra Leone, we de andul dis ilɛkshɔn, andul am in a transparent manner, in a transparent manner, in a sense wherein wi ebul fɔ ɔndastand di sistɛm we dɛn de yuz ɛn aw dɛn di sistɛm de compute those numbers, aw dɛn de match up. Na in mek yu fɛn aut se international community nɔ jɔs de ol mitins. Dɛn gɛt fɔ de ivin na di tallying center. Usay dɛn tins dɛn de go, dɛn go de na areas dɛn we dɛn no se these are prone areas wherein there is a likelihood of fraud or anything like this. Ɛn dɛn mek yu de si di nɔmba dɛn. Ɛvride yu de si mɔ pipul de se, e, na so so tawzin pipul dɛn de kam na Salon fɔ dis ilɛkshɔn. So, bikɔs dɛn want fɔ mek shɔ se dɛn nɔ jɔs gi infɔmeshɔn we at the end of the day go bi detriment to the image, bɔt dɛn want fɔ gi infɔmeshɔn dɛn we dɛn no se backed with fact-based, backed with substance or backed with evidence and everything. Bikɔs di Nigeria ilɛkshɔn, I mean, wan classical example. Wi ɔl si difrɛn difrɛn tin dɛn we apin. Wi ɔl si on social media. Thank God for social media dɔn mek it more easier now for accessibility to information. Yu ɔndastand? They don't want those things. Yu ɔndastand? Dɛn want fɔ si aw wi kin ebul fɔ plan wi ilɛkshɔn. Ɛn Salon fɔ wi na a small nation. It's a very small nation we wi nɔ fit se wi gɛt fɔ go into da tin we mek wi go into the 10 years or 11 years rebel war. Wi ɔl connected one way or the other. And this time around, a fit se there is that awareness, there is that consciousness. Mi kin tɛl pipul dɛn, dis ilɛkshɔn, ivin di political heads dɛn we de bifo, dɛn pikin dɛn nɔ involve. Yu nɔ de si dɛn na strit de dans. Yu nɔ de si dɛn de dis. Di pipul dɛn we de pul chɛst, we de nak, we dɛn de yuz dɛn de dis, na di most vulnerable pipul dɛn. Pipul dɛn we dɛn no se at least some of them are gullible. Their minds, they can just tell them this and dɛn rɛdi. Dɛn nɔ de ivin tink ɔf se, o, mek a tink rational ɔ mek a tink, mek a process wetin dis man tɛl mi. Is it right or wrong? Go se, e, bɔt una lɛ wi go luk, dɛn dɔn go dɔmp pepa yanda. Dɛn nɔ de sidɔm ɛn tray fɔ no di facts, tray fɔ no exactly. Na fɔ rɔn fɔ go fɛt. Dis, I mean, i applicable to both sides, not to just the ruling party or just the opposition we de fɛt fɔ kam into pawa. I applicable. So dɛn want fɔ ensure se their communication, because this is the whole process. This particular election gɛt a lot of stake. A nɔ de preempt ɛnitin, se sɔntin bad go apin, bikɔs wi nɔ fil se wi go rich da lɛvɛl de, but so much stake. Di opposition sɛf I mean, tink se dɛn nid fɔ kam ɛn fiks di prɔblɛm. Di gɔvmɛnt in pawa ɔlso fil se dɛn nid mɔ tɛm fɔ fiks a sistɛm we bin very challenged. Ɛn a kin se dis jɔs lɛk we Alpha mɛnshɔn. Wi nɔ go rely on quick fix. A kin ɔlwez se on dis program, we've relied on quick fix for decades. Na in mek wi stil nɔ ebul fɔ sustain ɛni growth we wi de ebul fɔ mek, because there's a weak foundation. Building a house wherein the foundation nɔ strɔng. Na dɛn tin dɛn de, na di output dɛn de, na di rizɔlt dɛn de we wi de si, bikɔs wetin mek wi nɔ ebul fɔ withstand. I mean, we yu de du biznɛs, yu ɔndastand, it's either profit or loss. That's how it is. Yu ɔndastand? Bɔt within di prosɛs we yu mek lɔs, sɔm biznɛs dɛn de gɛt reserve, probably frɔm di prɔfit. Dɛn go se, oke, lɛ wi sev sɔm ɔf dis prɔfit as reserve, ɔ di balans wi sheb am as dividend. Yu ɔndastand? Bɔt most tɛm in wi kɔntɛks in Sierra Leone, yu si aw institution dɛn de fold ɔp. Yu si aw gɔvmɛnt institution we yu no se this should be gray areas fɔ mek mɔni ɔ fɔ ebul fɔ sustain sɔmtin, they cannot stand the test of times because, I mean, it's a weak, either probably there's a weak leadership or structures, or probably a square peg in round holes, or probably they are, you know, characterized by a lot of tins dɛn we de apin. So in context, especially in this time we wi de go into dis ilɛkshɔn nɛks mɔnt, we very critical, very important for a lot of people, very this, bikɔs ɛvribɔdi gɛt in yon interpretation. It depends on where you stand. Na min, usay yu tinap. Yu ɔndastand? Ɛvribɔdi view ɛn analysis nɔ go bi di sem. Wi ɔl gɛt difrɛn difrɛn, bɔt jɔs lɛk wi ɔl de se, we cannot fix Salone problem in 5 years. Bɔt at least wi go ebul fɔ si a structure we yu no se yɛs, at least if wi kɔntinyu dis trend, there will be a light. Sɔm pipul de se, nɔ, layt nɔ nid fɔ kam at the end of the tunnel. Aw yu go waka insay di tɔnɛl we di ples dak? Nɔ. Sɔmtɛm we yu de plant a sid we gɛt fɔ bi a shed tumara, i gɛt fɔ go tru germination. I gɛt fɔ germinate, da sid gɛt fɔ rɔtin, i gɛt fɔ blossom, i gɛt fɔ dis, i gɛt fɔ big. So sɔmtɛm kin de, lɛ wi wach di output at the end. Sɔmtɛm we wi rely on quick fix, na in de mek wi nɔ ebul fɔ gɛt ɛvritin rayt at one go, bikɔs most tɛm wi fil se, nɔ, na so i fɔ bi. Nɔ, dis i fɔ bi. No, you have to put system in place. Wi gɛt fɔ bil di structures. Yu gɛt fɔ mek shɔ se di foundation strɔng. So tomorrow, if there's another Ebola, tomorrow, if there's another COVID, at least wi go ebul fɔ stand the test of times. Wi go ebul fɔ stand di challenge. A fil se na mi yon we we mi de luk at Salone. A nɔ fil se wit dɛn, bɔt at least, yu no, lɛ wi put structures in place. But again, in conclusion, those meetings we wi gɛt fɔ de si, this is one of many. Na mitin fɔ mek dɛn ensure se there is a free, fair and credible election. Pre-election and post, which means before the election process we de go tru, so we de go tru, so ɛvritin we de apin rayt naw, mek shɔ se there is peace and tranquility, no issue, no threat, no this, no that, ɛnitin we go bring mayhem or anything, and post, which is after the election. But in a nutshell, ECSL ɔ ESL we de andul di ilɛkshɔn, gɛt fɔ mek shɔ se dɛn discharge dɛn duty with integrity. Nɔ yuz a sistɛm we tumara at the middle of the game, yu gɛt fɔ se, o, di sistɛm kɔrɔpt, ɔ una gɛt dis, una, yu fɛn ɔt se una gɛt a problem in interpretation in una process we una de yuz. Una gɛt fɔ mek shɔ se bifo una ivin stat computation, bifo ivin di process stat, gɛt political parties, being majority or minority or wherever, ivin if da pati nɔ gɛt nem tumɔch, mek shɔ se dɛn ɔndastand di sistɛm we una de yuz fɔ compute. Lɛ tumara nɔ se sistɛm fraud ɔ sistɛm dis ɔ pipul dɛn been attacked by virus or be this, bikɔs sɔmtɛm kin de ivin na dɛn kɔntri we de liv na di Western world, sɔmtɛm kin de dɛn go tɛl se hackers dɛn hack. Remember the American election? Di pipul dɛn ala se Russia hack into it, Russia hack into the election. So imagine a whole nation like America able fɔ hack into the system. So wi gɛt fɔ mek shɔ se wi ilɛkshɔn Sierra Leone, nɔ jɔs yuz a sistɛm we tumara na a power system we sɔmbɔdi kin ebul fɔ influence result anywhere. Yu ɔndastand? A nɔ se i likely fɔ apin, bɔt yu gɛt fɔ put contingency in place, system in place we yu no se di sistɛm we dɛn de yuz, di software we dɛn gɛt fɔ yuz in dis ilɛkshɔn, lɛ i nɔ bi a system we go be easily break into. I mean, pipul dɛn gɛt so many skills now in terms of IT, yu no, we dɛn kɔl, we dɛn very smart naw fɔ brek into sistɛm. Wi de si, a nɔ go nem names dɛn, wi de si aw pipul de brek into pipul dɛn private fayl dɛn, we dɛn de pɔblish klasifayd infɔmeshɔn dɛn we wi ɔl de si na Salon. So wi nɔ want a sistɛm wherein sɔmbɔdi go ebul fɔ preempt ɔ sɔmbɔdi go ebul fɔ go into dat sistɛm. So dɛn gɛt fɔ mek shɔ se there is a strong system, a strong system, strong antivirus, or whatever we dɛn gɛt fɔ yuz, bikɔs the success of this election, peace or whatever, lies on the neck band, we na kɔni. Dat na mi yon tek, Abraham. Thank you very much, Tony. You're welcome. Want fɔ se thanks to Tony. I dɔn lɔk di domɔt fɔ wi. Yeah, the door is closed. All right. Saturday. Saturday. Gɛt a lɔt fɔ se on dis eria. Bɔt na Satide, nɔto tide. Wi de lɛf ya. Go de bak tumara. 10 a.m. Salon time. If yu gɛt di opportunity, kam na dis pej. Yeah? If yu gɛt di opportunity, kam na dis pej. Ɛn yu go mit wi na ya. Wi de stream layv. Wi de stream layv di AU dɛn engagement wit stakeholders dɛn. Na 3 dez dɛn plan fɔ du am fɔ. We are there today, we'll be there tomorrow, and on Wednesday, 10 o'clock every day. Yeah? All right. Wi de lɛf ya. Till wi mit bak tumara. Na so Triple A de se, tata.